kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan. Banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog kagaglalang. Isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ikapinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ikaanstaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di mag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, mauturan ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di mag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamumutan. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 13 kan bulan na Enero taon 2024. Liwat ihahatod min sa indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga bareta tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming naantabayanan sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Bicol Idol FM, masin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa ANN News official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako pa ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon.
Sa satuyang mga baleta, Naga City General Hospital full operational na. Sobra sa 300 na mga pasyente, pigsiserbihan oral daw. Ang detalyes kayan, haliki Risa Santos. Nakapila sa outpatient department ka Naga City General Hospital si Tia Lilia San Andres, Halipacol, Naga City. Ipapa-examine niya sa doktor ang tugang na si Tio Joey na enot nang nadiskubreng hababa ang potassium level kaya nadidipisilan maglakaw. Ugma si Tia Lilia, mayo siyang babayadan sa laboratory examinations kan ospital. May PhilHealth man si Tio Joey asinan kaso may iba pa siyang babayadan, posible pang makargo ini kan programang medical assistance for indigent patients kan ako Bicol Party List asinaga City LGU. Yung bali po yung sa laboratory namin na libre po kasi naghingi kami ng tulong sa DSWD po. Maganda po kasi sa tulad naming mahihirap, malaking tulong na po yun sa amin. Regular na pigi-inspeksyon ni Committee on Health Chairman Councilor Dr. Sani Ranyola ang ospital. Mantang hinahaman pa ang suhay na edifisyo para sa OPD, ibinugtak muna ini sa Gigibuhong Dialysis Center. Nasa ground floor man ang animal bite consultation as in treatment area, radiation, laboratory, admitting, isolation as in emergency rooms. Sa ikatulong eskalon kan ospital, yaon ng prenatal screening as in apat na operating room na kayang mag-ako nin major surgery, arugan cesarean section as in kan webesana, cholecystectomy o gallbladder stones removal operation. Physical na kaipuhan, yaon na po labos. Arugan niya yaon kita ligdi, yun magiging dialysis center, pero alagad taday pa man baga napupunan, ginibutang mo ng outpatient department. So mahilin mo po yaong kita digdi, kadakol-dakol kong pasyente, igwa kitang 7 mga doktor. Ang kadaklang pati po pwede mga espesyalistang doktor. 200 hasta 300 na pasyente ang nasiservisyohan kan pasilidad kada aldaw. Angat ini para sa 7 doktor asin 30 nurse digdi, apera pa sa mga laboratory technicians, pharmacists asin utility workers. Katuwang nindangunyan ang mga personahe hali Bicol Medical Center. Alagad anum sa inda ang mabalik na liwat sa BMC. Although may ratio na pigtatao sa muya na dapat 12:1, nagsusubra kita duman, pero may strategy na pwede mag-pull out sa ibang areas. Tapos to maintain yung ideal standard ng patient na occupancy, meaning yung yung number of days lang dapat ang patient sa kunyari yung hospital stay ng sarong pasyente. So kung kaipon i-discharge na siya. So i-treat na maayos para ma-discharge ka agad. So bali mabilis ang turnover ng patient. Sigunman Kiranyola, pigihinguwa kan LGU na mapunuan ang kakulangan sa personahe kan ospital. Bastang kaya po kan pundo, yaon po pirmi si Mayor Ligasyon. Paagiman ang referral system na ginigibo sa primary healthcare facilities sa syudad. Asinan proseso kan listing pon alas 8 nin aga hasta alas 3 nin hapon. Tanganing masigurong mai-examine ang mga nakalistang pasyente hasta alas 5 nin hapon. Kudig sa mo yung outpatient department na ang cater nilang OPD is 8 to 5 ang patient. Pero ang listing namin ng patient hanggang 3 o'clock, itong nakalaog before 3 o'clock, yung hihilingom niya until 5 o'clock. So, we don't limit ng number of patient, nililimit sa oras lang ang paglista para itong nakalaog na, assured na mahihiling siya on the same day. Sa ibong kaini, kumbinsido ang pasyenteng si Tia Eden sa serbisyong nai-eksperyensya niya sa NCGH. First time ko po digdi pero madalion po. So aki ko lang po ang nagpila dyan sa madalion lang po. Madali lang ang proseso nila. Saka mabubuot ang mga staff. Sa Pebrero naman, piglalaomang mahaman ang OPD building na makakapagian ng GAD sa oral daw na operasyon kan ospital. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Pista kan itom na Nazareno sa syudad ni Naga kanakaaging simana, liwat pigroso nin dagmang na mga deboto. Ang detalyas kayan haliki Joel Sulina. Bitbit ang kani-kanya replika kang imahe kang Nazareno magburanga sagkod mga kakian babae asin mga lalaki
anas nakisumaro sa solemning Pontifical Celebrated Mass para man sa kapistahan kang itom na Nazareno aldaw na Martes sa Syudad Dignaga na ginimo sa Plaza Quezon na pinapanginutan ni Arsobispo Rolando Tria Tirona kang Archdiocese of Cáceres. Kasabay kang pagselebrar kang century-old na imahe kang itom na Nazareno duman sa Metro Manila, partikular sa Quiapo Church, na piga-atindiran man taon-taon na kang niribong mga deboto sa Syudad Maningnaga. Doble ang numero ka mga deboto kang Black Nazarene na nakisumaro sa selebrasyon urog na sa ginibong penitential procession kang replika kang Poong Nazareno. Ali sa Plaza Quezon na pasiring sa parokya kang Holy Cross Parish sa Barangay Tabuco. Sigong kay Tatay Jimmy Brences kang Barangay Triangulo. Saro sa mga deboto kang itom na Nazareno, kadidiit sa nakaito sa Naga City ang nakikisumaro sa selebrasyon kang kapistahan kang itom na Nazareno. Alagad sa paglihis kang mga taon na naging marikas man ang pagdakula kang mga deboto sa kaini. Dugang pa kaini sa padagos man na debosyon kan sa indang pamilya sa Poong Nazareno, mati ninda ang dagos na pagdanay kang mga biyaya sa indang pamilya kang kagurang ng Diyos. Dakol sa kong tinao, primero sa health ko. 17 na ako niyan, pero makasagtama. Tapos sa pamilya ko, may man akong problema. Gabos man, okay man. Tapos, medyo nagkandidatong kagawad kang kaya nakaluwas man. Triangulo. Kaya ako yan man. Ang blessing man ni Nazareno sa Muya, talagang namamati mi. Primero sa Oraldo, dahil man kami nagpapalya kung anong mga bagay. Gabos man, basta Oraldo ka talaga nagpapangadya. Si Ma'am Maria Corazon Acaina kang Barangay Mabulo, saro sa mga deboto kang itom na Nazareno, sarong cancer patient. Para sa iya, milagro ang naresibi niya, ulit aday siya nagpakemo sa ibungkang sa iyang kamugtakan sa saluda, dangan bilog ang sa iyang pagtuboda na siya mararahay sa biyaya asing kabuutan kang kagurangnan. Ngunyan, sa Iraq ni Diyos po, 5 years na ako. Ugmaon po nga si Dr. ko last 29 December, balik ako sa iya, malakason na po ko sa taas ta. Maday po ako nagpakemo. Akala ko nga nianggutan ako. In-advise ako magpakemo. Stage 3 po ako. Kasi ito. Tapos inapat ako, nag-take akong bulong na sa cancer. Sabi ko, dahil po. Kaya sabi niya, napakalakas mo nga yan sa taas. Kaya umam po sa ko si doktor. Ngayon po akong take. Talagang puro pray lang po ako. Saka naging depoto talaga. Gabos santo. Special na ni si Black Nazareno. Dediretso na ang pagrahay ko. Maglawig pa ang buhay ko. Iyon lang inaagad ko po sa taas. Sa humiliya ni Arsobispo Rolando Tria Tirona, sinabi kay ini na padagos na magdanay sa lambang saro ang pagtubod sa Diyos na iyong nagtao sa tuya ning pag-asa sa ibong ka mga angat sa buhay. Siriman sa Juan, Kapitulo 6, nasusurat kiraray, greater love no one has than this, to give his life for his friends. Uya si Jesus Nazareno, pasan-pasan ng krus, ang satong mga kasalan, ang mga kabagatan niya to sa buhay, uya siya, ipinapabot sa sato, that God cares for us, that God loves us, that God is attentive to our needs and worries, and that God wants to help us sa itong mga namamatayan sa buhay. Ang gabos na ini, dahil sa sarong rason, because ang Diyos kang kamawutan, God is love na nagmumuot sa satong gabos. Inatindiran man ni na Alcalde Nelson Ligacion kay Basi Vice Mayor Nenny Di Asisa maging kampira mga miyembros kan sangguniang panglungsod asin ni City Administrator Elmer Badiboro ang ginibong reliyosong aktibidad katakod kang selebrasyon kang kapistahan kang itom na Nazareno ngunya na taon. Para sa Naga Ngunyan, Joel Solino.
Mientras tanto sa iba pang bareta, pinakadakulang parte kan annual budget kan lokal na gobyerno kan Naga sa ngunya na taon 2024 nakatagama para sa social services. Susog kay Mayor Nelson Ligacion. Ang detalles, hali kay Risa Santos. Nag-abot na si Cheque kay Ilocor. Itong sa MAIC, nag-abot na. So nag-abot na po si Cheque, na-receive na po ni Ma'am Cor Gayanito. Sigurado po siya, 110 million pesos para po sa medical assistance for indigent patients. Ipig-anunsyo ni Alcalde Nelson Ligacion, kaput na Naga City Treasurer's Office ang mga tseke hali sa Ako Bicol Party List na nagkakantidad 110 milyones pesos. Ini ang pondo na ipigtagama para sa serbisyo medikal kan mga nagenyo sa iraromkan programang Medical Assistance for Indigent Patients kung saan kayang karguhon ang hasta 50 mil pesos ng asistensya kada pasyente. Magin ang 20 milyones pesos na pondo para sa ekipaheng ibubugtak sa dialysis center sa Naga City General Hospital magagamit naman. Alagad ang mga serbisyong ini pagduon kan alkalde, suhay pa sa labi sa 600 milyones pesos na pondong ipigtagama para sa social services. Haros kabanga asin ini ang pinakadakulang porsyon kan labi 1.6 billion pesos na local executive budget kan syudad para sa taon 2024. First part of our 2024 annual budget mapupunta sa inaapod na social services. Murado nga siya, total of around 640 million pesos. Ano ba may pinakadakulang allocation? Services. Serbisyo na itinatao kan City Social Welfare and Development Office, kan ESO, asin iba pang related offices. Piglinaw ni Ligacion ang mga proyektong pan-infrastruktura sa Naga resulta kan mga ipinakiolay na pondo hali sa gobyerno nasyonal. Ngunya na taon, nasa 1.5 billion pesos ang pondo na naguno para sa mga patinampo, asin iba pang proyekto, siringkan kantidad 190 milyones pesos hali kay Senador Ronald Bato de la Rosa sa esferso ni Konsehal Omar Buenafe na pagpapaayos kan Plaza Quezon. 200 milyones pesos na bagong bypass road asin dakul pang iba. Nanonotaran po nakadakol ang infra, ang sinasabi nga ni kan iba, puro na lang yung infra, puro na lang infra. Dahil po yan sa naipakiulay tang budget from the national government. Kaysa man kun Mayo, di ba? Nagmamaot kita, nin kadakol na pagbabago sa Naga, accessing fund from the national government. Kung maasa lang po kita sa budget lokal, sa diton po siya. Dagos-dagos naman ang rehabilitasyon kan Jesse M. Robredo Coliseum na iguang 100 milyones pesos na pondo hali liwat kay Ako Bicol Party List Congressman Zaldico. Asin ngunyan pa sana, pag-uulayan na entre ni Ligacion asin Department of Public Works and Highways ang mga proyektong hahamanon para sa taon 2025. In fact, as early as Wednesday, may nakaschedule na po akong meeting sa mga opisyalis kan Department of Public Works and Highways. Two things. Number one, to take up this budget na nako ata. Pandua, of course, sa pag-take up kayan para sa kung sa ina project, ano si magiging coverage kayan, ano si disenyo, lalong-lalo na for vertical projects. Mabiding sinda, dapat maghali sa satuya si design. Andua, for purposes of 2025, may nag-advise kaya sa kuya na this early, dapat mag-submit na din request. So, igwan na din pa ako nakaschedule na meeting sa magkakapirang opisyal kan lokal na gobyerno Kanaga to list down kung ano si mga i-requesta for 2025. I-request through the Department of Public Works and Highways. Pag-abot kaya sa mga senador, sa mga congressman, later pa yan. Itong papaagihon sa Department of Public Works and Highways, may advantage kung ngunyan pa lang na January, no later than February, nakalaog na si request.
Entero inisigun sa alkalde, pag-utob kan obheto ni tamang paggobernar kan sa iyang administrasyon kung sa importanteng mahiling ang resulta asin pagresponde sa mga pangangaipo kan namamanuaan. Ngaya people participation, accountability, transparency, predictability. Para sa tuya, under our administration, bako lang dapat yan. Bako lang dapat mamahamis na tataramon. Dapat igwa kang resulta. Ha? Dapat si resulta responsive to the needs of the time. Ano si problema, ano si solusyon, di ba? So dapat arog na kayan. Bako na lang apat na elemento. Igwa kang pagiging responsive and igwa kang resulta, accomplishment. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, dugang na mga investors sa Ciudad Dinaga, piglalauman ngunya na 2024. Aramuntaan detalya sa haliki Joel Sulina. Positibo ang pananaw ni Alcalde Nelson Legacion na igwapang mga investors na maarabot sa Ciudad Dinaga, ngaring magbugtakan sa intang negosyo asin mamuhunan sa syudad. Sigun sa alkalde, bilog ang paglaom kang gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga na panagos pang madudugangan ang numero kan mga investors asin mga maburukas ning negosyo sa Ciudad Dinaga. Ngunya na taong 2024, ini ninhuli man kan mga pinag-o-ofrecer na mga programa dangan mga nakalatag na mga polisiya kabali na ang mga infrastruktura na mas pang mapagian asin mga katabang sa mga investors sa negosyo sa Ciudad Dinaga. Apera kayan, yaon man ang 25 hektaryang lote kang gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga sa Barangay Carolina na ngunyan inaapod ng Naga City Industrial Park ang economic zone kang Naga na kayang mag-akomodar ning sobra sa 20 kumpanya na makakapag-generate ning 10,000 na mga trabaho para man sa mga taga-syudad. Asin ini mahatod pa ning dugang na kamuhayan maging mga negosyo na maburutwaan harani sa NICP na mas mapakusog kang ekonomiya kang Naga. Naugma po ako na habang naghaloy, mas dakol ang nagmamaot na magnegosyo digdi sa Naga. Kung maray po kaya ang negosyo, dakol nagninegosyo, mas dakol ang matatawanan nin hanap buhay, nin trabaho. Iyo man po yan si Mayor na katuyuhan ta. Provide the necessary environment for business investments to come in and therefore generate jobs for the Nagueños. So, mas dakon pa na negosyo ang inaasahan na malaog sa Naga. Dugang pa kang alkalde, mas makakatabang man sa pag-account bako lang sa mga negosyo, invest maging sa mga real property sa city na kabali sa mga pinaghahalian kang budget o revenue collection kang gobyerno lokal. Oras na ma-implementar man ang full automation project na kababalihan kang Naga City Accounting Office asin Naga City Treasurer's Office. Para man mga kolekta paning dugang na buwisa ngaring magamit kang gobyerno lokal sa mga importanteng proyekto asin programa na mas papakinabangan kang mga taga-syudad ning Naga. Na naipaliwanag ko na po sa Sangguniang Panglungsod and iyo man si mautang gibuhon hopefully the soonest time possible, because if our projection around 100 million pesos, ang investment na lang is around 40 million pesos, and yet if we are able to account for all of these businesses, real properties in Naga, we stand to collect on a year basis around 100 million pesos. So malinaw na maray na investment yan, di ba? Kung mayong kwartangon yan, kung kinakaipuan na iutang. Sa ano, in 1 year's time, igwa katulos tubo around 70 million pesos. Pero yung computation na yan, that's only around 20% increase. Si 100 million. Sa Quezon City, 30% increase. Sa Tuya, 20% increase, and yet we stand to gain around 100 million pesos, which we can use later on for various services of the city. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Makung maray na kondisyon sa tinampo sa Sitio Langon, Barangay Cararayan, Ciudad Dinaga, igaagrangay ka nagkapirang mga residentes. Aramuntaan detalya sa haliki Riza Santos.
Hanap buhay ni Manay Dante ang pagpasada ng Trimobile, antipid ng panggasto niya para sa pamilya, nababawasan pa kung ipinapairahay ang pirming pagkaraot kan pigmamanehong lunadan. Ang inaagihan niya kayang tinampo sa Sitio Langon, Cararaya, Naga City, ruro ng gad ang kondisyon. Lalo naglala ko na, tada ko lang nag-aagi. Maki-maintenance, mayang-magi ni buta. Arog ka na eh. Hararom ang mga lubak asin malaboy tuyong nag-uuran. Nag-aagrangay ang senior high school na si Daniela, urog na ko napipiritang maglakaw digdi. Malaboy po nga niya, masakiton mag-agi pag-arog ka na agyan. Lalaarog mo po ka to. Mayang nagatod, mayang sasakyan namin sa nag-aagi. Malilate po talaga matiyon nga na agyan po, lalo pag mauran. Lampas 200 na pamilya ang apektado ka na sabing tinampo. Nasa 250 metros ini na nagibuhan man kuta na nin pathwalk kaidto. Nakauntrakan mga tao. Tama pa po ang distansya eh. Putol po yan. Kanpig po na po ang distansya sa mga subdivision na yan. Dumaan na sila nag-aagi. Si pathwalk pong pinag-ibog ang barangay, gaba na. Kaya po malabuyo na po duman. Sa sitio sa Lunggigi naman kan parehong barangay, inkumbinsyensya andara kan binabahang porsyon na inikan tinampo pasiring sa mga eskwelahan. Pigbabasol ni agravante ang patrabaho kan Department of Public Works and Highways lampas sarong taon na nakalihis na nagpababa subuot sa tinampo. Sige patrabaho kan ni PWH ko yan po, magay pa man ang tinampo. Sabi pa pagkarayon, o kang pinagkaralugod po, nagbaha, na nagbaba po sa tinampo. Dati po, dahil man nagbaba duman po, makayang agayan duman, ngunya po baba na, dit na oral lang baba na, nagasapo po rin si mga taga phase 1, phase 2, taga Salunggigi, na nagagalakaw ang mga estudyante, dahil po nakakaaragi. Rekomendasyon kan DPWH 3rd Engineering District, magpadara ang barangay nin resolusyon, hagad ang patrabaho liwat digdi. Inutub ini ni agravante, alagad. Ang budget po na kato for 2025, di mahalat pa kayong perang taon. Tapos na ang termino ko, dahil pa po na-actionan ang tinampong iyan. Yun po pakiuli ko DPWH, tabangan po ako, kada ko na pong perwiso, bigisan mo kayan. Laom kan mga residente asin motorista, maaksyonan ang dekada na nindang problema sa tinampo kan barangay. Maayos naman, maasikaso ng ating pamahalaan. Paano, pagkarayon ng tinampo na maging ano man para sa mo, tapos sa dekahom. Isa naman ang simple. Aran na yun, ang bumbaga, lipot na. Pigsiguro man ni Alcalde Nelson Legasyon, hinahanapan niya na nin solusyon ang mga ini. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, income kan Bicol Central Station kan nakalihis na taon 2023, nagdoble. 2 taon makalihis ang pandemic sa COVID-19. Ang detalye sa haliki Joel Solina. Saro ang Bicol Central Station sa mga local economic enterprise kang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga na kang nagtalikod sa ng taon na igwaning total revenue na 43.7 million pesos. Ini ang sinabi ni Bicol Central Station Terminal Manager Dunoy Reforzado katukod kang naging kita kang panagos na operasyon asin maray na serbisyo kang nasambit na terminal kung sain sa nasambit na kantidad nagkaigwan ng net income ang BCS ning sobra sa 16 million pesos. Bale, nagkaigwa kita ng gross na 43.7 million. So, syempre, igwamang kitang gastos, sa tuyong maintenance and other operating expenses, plus si mga pigbapasweldo, sa tuyong mga personnel, nag-abot iyan ng 26.7 million. So, ang sa tuya pong net, sa tuyang net income, bale 16.9 million or almost 17 million. Dugang pa ni Reforzado, huli kang nasambit na income, igwaning 163.51% na financial self-sufficiency ang terminal kang nagtalikod na taon. So dapat ang local economic enterprise nag-i-income and ang ginagastos niya halit sa sariling income. So at least daw 100%. Pag 100% kasi, tabla lang yan. Pero ang sa tuyang Bicol Central Station last year, 163%.
sa iyang financial self-sufficiency inaapod or FSS. Gustong sabihin, nag-income siya. Kaya malinaw dahil ang neto tax kasi is almost 17 million. Ano po? Ang nasambit na income kan 2023, hali sa naging koleksyon sa terminal fee na nasa 66% sa kabilugang income. Rentals kan duwang dakulang kumpanya na nasa 7.38% kan total income, as in 16.29% kan total income hali man sa rentals kan mga stalls, as in ang facility services nasa 6.12%. Bantang sa trips facilitated as in nasirbihang mga pasahero para sa 2023, ang inter-province route may total na 77,677 trips na may estimated na 2.7 million passengers na napagsirbihan. 2023, itong sa tuyang inapod na intra and inter-province routes, o ito yan si mga lokal na bus staff na nagpabirahe sa Pagicang Bicol Central Station, nagkaigo siyang 77,677 na trips. Ano po? So, ang passenger estimate na naservisyon siyempre sa Pagicang Terminal is 2.7 million. And itong inaapuntang interregional route naman, iyan itong mga buses na nagbabiyahe, Manila bound. Naga, Manila, and vice versa na mga trips, inabot po yan 32,849 sa bilog na taon, serving 1.3 million of passengers. And bus arrivals alone from the National Capital Region, nagkaigwa ng 52,566 na arrivals, serving 2.1 million, and sa kabilugan ano po na mga trips na na-facilitate kang Bicol Central Station for 2023 is totaling to 163,092, serving 6,000 or 6.1 million passengers. So yan po si pinaka summary sa tuyang management highlight sa Bicol Central Station. Inasiguro man kan lokal gobyerno kan Syudad Dignaga sa paagi kang management kang Bicol Central Station na sa taong 2024. Malalampasan pa kaini ang kinita kan 2023 asin igwa pang mga nakalinyad ang mga proyekto asin programa para sa urok pang pagpapakaray kan serbisyo kan terminal asin kumbinyensya kan mga pasahero asin mga kliyente kaini. Sa workshop may pigsabit kitang improvement sa Bicol Central Station for implementation within 9 years. Okay. So, itong target ng niya na taon, again, di ako mangyaray, pinaka-priority, itong sa tuyang main public entrance sa Bicol Central Station, na siya nin baggage scanner, door metal detector, para mas maging safe sa tuyang especially si general public na nag-arlog sa Bicol Central Station. Pero ito sa ngunyan, siyempre proposal ito subject for approval. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Tanto bagong City Director Canaga City Police Office, Police Colonel Erwin Rebellion, aminadong istrikto sa trabaho. Mayor Nelson Ligacion, kumpiyansa sa opisyal. Ang detalles halik kay Risa Santos. Propyong nagenyo ang bagong asumer na Direktor Canaga City Police Office na si Colonel Erwin Rebellion. Sa tindug pa sana, kumpiyansa si Alcalde Nelson Ligacion sa hepe kan pulisya. Ang kaipuan ta kaya sa sarong City Director, itong si tindog mo pa lang, may dating na, susundun ka, lalong-lalo nanakan iba pang mga opisyales, and syempre, si entire membership of the Philippine National Police. Kan Lunes, nagkortesiya si Rebellion sa City Hall para sa halipot na huntahan sa mga opisyal kan syudad. Pahayag niya, bit-bit ang klase ng liderato na nagtalubo hali sa ranggo hasta kan maging hepe sa Regional Highway Patrol Unit, papamayuhan niya ang NCPO. Kung ano po ang tindog ko, yung man po ang gigibong tindog ko sa Naga. Dahil po pwede sa muya ang
mahugap. Depende sa muya ang medyo hilis ang utak. Districto ako. All the way, districto ako. Sunod sa direktiba kan alkalde, pasi orden asin problema sa illegal na droga, an-enot na tututukan ni rebelyon. Naka-in place po yung gabos, yung anti-criminality campaign kang Naga. So i-improve na lang po yung mga angle na medyo maluya. We do not bark at the wrong tree. Doon lang tayo kung saan tataas yung ratings natin sa Naga. Dahil po nawawalat ang Naga in terms of ratings sa Bicol region. Dahil kabisado po niya ang 27 barangay Kanaga, sailing ko dakulang advantage yan sa pag-perform kan sa iyang function as the new city director. And therefore, mas inaasahan ta po sa iya in better performance than the previous city director. Sinalidahan ni rebelyon si Colonel Nelson Pacalso na nagtener sa NCPO sa laog nin 11 taon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa ibang bareta, i-receipt kang business tax payment makukuha na sa online o via online. Ang detalya sa haliki Riza Santos. 30 minutos hasta 2 oras ang proseso sa pagkuanin business license as in mayor's permit sa Naga City Hall. Mayormenteng nahahaluyan ang taxpayer sa pagbayad kan requirement fees. Pero may good news ang Information Technology Office kan syudad. Bukas na ang online.naga.gov.ph para sa mga mabayad ng business tax na makukuatulos ang resibo kan binabayadan online. 2021 December pa. May ininota si real property. Though ba pakitang iniisyong EOR, physical receipt pa lang. Kumbaga, hinahalatang mag-post 3 to 4 days pa kaya bago ma-acknowledge sa ledger ta o sa treasury. Ngunyan dain na po, kumbaga, automatic na po, may resibo ka na. Magpa-assess muna sa Treasury tangani makuha ang business tax bill. Tangani makaproseso online, siguraduhong may internet connection and computer o cellphone sa pagparehistro. Kung igwan ang account sa nasabing portal, mag-login gamit ang username as in password. I-click ang business permit dangan irehistro ang business identification number na makukuha sa itaas kan business tax bill. Iyo po ni si gagamito ninda para i-link si account ninda sa portal. Duma na naman ang application list as in i-click ang request assessment para mahiling ang statement account. Yaon digdi ang kantidad kan babayadan as in kung handa ng magbayad, i-click ang GCash sa option kan payment portal. So may mga option po. Ini po ibig sabihin kaya quarter 1 si due for quarter 1, due for quarter 2 kang taon hanggang quarter 4 po. Then may ma-receive ka pong text message confirming po si EOR resibo mo. Tapos po may ma-receive ka din pong EOR na email. Hahanapon sa Treasurer's Office ang EOR tanganing pinal nang makuha kan taxpayer ang mga kaipuhan na dokumento siring kan BFP, sanitary as in mayor's permit. Kung ano po system ang ginagamit na dyan, posted na po yan sa ledger ninda. So, ready to release na po si permit ninda. Abiso kan ITO, mag-sign up na sa portal para sa papaabutong mga transaksyon sa syudad. Regular ang monitoring digdikan ITO asin kung may maintenance hours and payment gateways. Nagkakaulay po kaming mga payment gateway. Si GCash okay na po. Ngunyan po, si Bayad ang kinakaulay niya. Bayad Center po. Mga Paymaya? Paymaya. Si Paymaya din po, nag-ano na po sa to. Naglabi naman po. Hinihiling mo po ito mga possible other platform para po mabawasan ang pila. Pero sa business tax, nakaplano ng isunod ang EOR para sa real property tax asin iba pang babayadan sa obhetong maparikas asin maging kumbinyente ang mga transaksyon sa syudad. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Sa iba pang bareta, road safety enforcement sa mga tinampukan Syudad de Naga, pinanginutan kan LTO Naga kan PSO asinman o PSO Traffic Management Team asin Naga City Police Office. Ang detalyas kayan haliki Joel Surinas. Miyerkules na aga, amay na naglansara ning road safety enforcement ang mga enforcers sa panginginut ni Ma'am Grace Rojas kang Land Transportation Office
sa Syudad Dignaga. Kaiba ang public safety personnel sa kang Naga para man iinporsar ang mga existidong lay trapiko asin ordinansa kan syudad para man sa salbadong pagbiyahe asin paggamit ng mga tinampo kanwa mga road users kabali na ang mga e-bikes and e-vehicles. Sinabi ni LTO Naga Chief Grace Rojas, regular na nindang ginigibo ang road safety enforcement. Urog na ini mandato sa indang ahensya, lalo na ngunyan, yaon asin nagdadakul ang numero kan mga electric vehicles o mga electric bikes na saro sa mga road users na dapat na protehiran asin dapat man na nag-aarama sa mga existidong regulasyon asin lay sa trapiko para man sa safety kang gabos na mga owners kang e-bikes o e-vehicles maging kang iba pang mga road users. It's about time ta at least maswerte kita igdi sa Naga. Day pang na-aksidenteng involving e-bikes. Sa ibang lugar, iguana, kadakol ng aksident kayan. Kinakayod na nga yung iba. Kaya nga, naging viral yan. Concern naman ng citizen na talagang kuyan, may mga aking nagmamaraneho. Yan ang doon ni Chief Grace Rojas na kung gabo sa masunod sa lay trapiko, dangan igwang kaaraman sa road safety measures, mababawasan o malilikayan ang risk ning pagka-aksidente, mababa man ang mga nairirehistrong injuries o mga damages sa propiedad asin lawas kan sarong na biktima kang aksidente sa behikulo asin sa tinampo huriman kang kawaraan ning hustong kabatirada sa road safety. Dugang pa kaini na may mga e-vehicles na kaipuhan ng irehistro sa indang opisina. Huliman kang halangkaw na kapasidad sa mga pasahero o lunad kaini asin mas marikas na dalaga na minalampas o uminaabot sa 50 kph. Sa LTO. Igwaman ng mga atong mga speed na maluluya na talagang sa city lang. Though dahil sinda required i-register, dapat i-register sinda sa City Hall for recording purposes. Why? Kung magkaigwa naman ng mga road crashes, madali mong ma-identify ka may sticker bagay coming from the city. Di makukuyan mo kung kisay yan. Ma-identify mo tulos. Kaya yun man ang karayang kayan. Kundi sa sinailimit kasog madakol pang mga mayong sticker. Ang sabi man, di pa kaya kami madam pinapabayad because ninlat pa nindang makapag-seminar kami. Nya ko naggandak na kaming twice, di ka mo nag-araten. O igwamang kaming nakuha dumana, nag-aratenda. O, nag-aratenda pa lang kamo seminar, no kaya tayo kamo sa tahaw. Kaya lang, may reason man sa iba. Hilingan ngayon madam, may mga nakapark bagasay man nga kami maagi. Pagirumdum pa ni Ma'am Grace Rojas sa mga e-bike and e-vehicle users. Karoon ko sa mga aki ang nagdadrive. Mga aki, sa rupang observation ko, haling kalabang ka nakaabot Naga. Yan ang mga e-trike na yan. For short distances lang yan. Bako yan ang pang long distance na gagamiton mo. Ang aagian mo na bagal, highway na baga talaga yan. O bawal na sinda dyan. Kung ikaw taga Calabanga, dumang ka sana sa Calabanga, within the vicinity of Calabanga. Lalo na kung sa private man lang talaga, sa mga barangays, pwede ka, sa outer lane. Dahil kita magparataw-taw. Kamay nangyayari pa. Anggot pa pag binusinahan mo. Ini mga e-trike driver na yan. Pag binusinahan mo pa pinapagilid mo, iliwang ka matarom. Sinabi pa ni Ma'am Grace Rojas, pinatanidang pasananinda asin pigpagirumdom ang mga users kang e-bike and e-vehicles na naglalaog sa Syudad Dignaga kan sa indang mga obligasyon asin daingo na pigtikitan. Ay go man kami natikitan pero bako on e-bikes. Sinampulan milag tala pero pagluwas may pinaka-target mi talaga is e-trikes. Pero sabi ko sa inda, dayta na mo niya ko pagtikitan sa kunyan. It's a warning. Kaya gabusinda na picturean, recorded man sa ko yan so picture na ito, isi-save me ito, ma-operate niya kitang sunod. Sa datos kang Naga City Government, sa paagi kang Naga City Bicycle Board, total na 1,500 na ang mga e-bikes ang nakapag-rehistro sa Syudad Dignaga.
Matapos na mag-undergo man ang mga owners kay ni sa road safety seminars na libreng pinag-opisero katuwang ang LTO Naga asin ang Public Safety Office, dangan ngunya na taon iglalaobang mas madakul ang numero ka mga maparehistrong e-bikes asing e-vehicle sa syudad na may kapasana ning 20 kph and below ang dalagan. As of now po, total kang nakaregister sa Moya last year is 1,500. So ngunyan po, madagdag giraray, ini pong marabot ngunyan is another 500 giraray na naka sa Moya. Si ma-aratinder po ni kan seminar next week. So 500 ini si madadagdagan. So more or less po, mga maabot for 3 to 2,000 ang mga unit niya ni sa Naga. E-bike lang yan? Yes. So way pa itong talagang bisikleta? Kung may nailing ka mo, may mga motor na. Dahil lang na-distinguish. Ang tigay para iling talaga ito may mga ato. Pero may mga unit na kami na registered DD na style motor na electric bike. So pera na talaga? Pera ang project na ngunyan na taon na ma-release? Ang pinoproject is 3,000. May naka-ready kami plate number digdi na i-register sa around 3,000. Para sa Andaga Ngunyan, Joel Sunina. Huring Bareta, programa para sa CICL kan CSWDO. Mas papakusugon ngunya na 2024. Ang detalyes, halik kay Risa Santos. Kulang sa giya kan pamilya ang nahihiling na rason kan City Social Welfare and Development Office kung taano nalilihis nindalan ang mga CAR o Children at Risk, asin CICL o Children in Conflict with the Law. Kritikal na edad ang 15 hasta 17 sigun kay City Social Welfare Officer Evangeline Manalo. Kulang si supervision kan sarong magurang sa iyang aki. Nasa critical age sila, more on peer group. Apura sa pagiging sensitibo kan magurang sa pangangaipo kan aki urog na sa pakikipag-amigo, kaipuhan ang positibong pagdisiplina tangani masweto ini sa salanggawi. It should be positive discipline. Ang bawal po is the corporal punishment. Pag dahil naguli dapat hanapon. Dahil sabi na ayaw ko na surrender na ko dahil po kasi mas malala kung dahil mo tatawaning extra attention ang mga arugan ng mga aki. Obheto kan CSWDO, mamaniobra sa tanos na direksyon ang CICL sa paagi kan restorative program. Importante ang papel digdikan barangay asin magurang. Kapag ang saro pong CICL, cooperative siya, talaga nahiling mo po ang development. Si cooperation din ng family niya, si support. Dakulaon pong parte yan para ining aki na naging CICL, maging maray ang outcome kan sa iyang rehabilitation. Sa kasi active pa din na trabaho kasi mga barangay council for the protection of children at dakulaon din niya natabang para ma-minimize ang number of CICL. Ang sarong CICL nahali sa referral kan otoridad, maagi sa tools on discernment o ang pagsukol kan sa iyang kapasidad sa pag-isi kan tama o sala. Mayong kriminal na paninimbagan ang mga nag-iedad 15 pababa, alagad may paninimbagang sibil. Kung nakagibon in heinous crime, siring kan panggagadan o panlulugos, mandato sindang ilalaog sa institusyon siring kan bahay pag-asa. So kapag ang nakumit kang sarong CICL ay serious crime, automatic po yan ang kaso ipina-file sa City Prosecutor's Office. And the City Prosecutor's Office, kung ang penalty po is less than 6 years, ang diversion program, under lang po yung kang fiscal, kang opisina mi, and the police station. Kapag more than 6 years ang penalty po, the CICL, na case kang CICL, endorse na po yan sa court social worker. Sa siyudad ni Naga, 23 ang naitalang CICL sa huring kwarto kan taon 2023. Pira sa mga kasong kinaimbeltuhan kan mga ini ang illegal na droga, statutory rape, pananaksak asin pinakadakol digdian pa na habon. 8 sa mga CICL sa siyudad ang yaon ngunyan sa Naga City Children's Home kung sa inagsasairarom sa restorative program. Ang iba, nagbalik na sa pag-aadal asin diversion programs kan CSWDO. Ngunyan, nagkaklase sinda. Sa iba po,
manggiraray, nag-alternative learning manggiraray sinda. So kumbaga po, sinda, biktima din sinda. Sa Bicol, makukuha ang Bahay Pag-asa sa mga probinsya nin Albay, Camarines Norte, Asin, Sorsogon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Asin yan po ang kabilugan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News. Sangaran kan mga naging katuwang sa 104.7 Bossing FM, 105.5 Idol FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Sangaran man kan lokal na gobyerno kanaga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, kansang guniang panlunsod kanaga asin kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, kinensendong naging parabalita Roy San Ramon, pabalos kan sino bagantabay masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipinta kasi ko sa kagamsan, mga palaog, ikangalalang, isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapag-ibutan. Nagana, buswag pa, mangenod sa pagbabato. Nagana, buswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, buswag pa, di pag-uulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika ang istaran, banwaan na nasasangigan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswag pa, ibang umulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw mamutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswag pa, mangenod sa
An sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. An sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, maray na aga, aldaw na Sabado ngunyan, petsa 13 na po kan bulan na Enero taon 2024. Liwat yaon po kita sa porsyon kan Satong Aramon. Igwagila rin kitang bisita sa tuyang programa. Good morning, partner. Good morning. At sa tuyang magiging bisita ngunyan mga tugang, iyo po ang bagong pamayong ngunyan kan Naga City Police Office sa bilang City Director. Sa persona po ni Police Colonel Erwin Rebellion. Sir, good morning. Good morning, sir. Sir, good morning po sa indong duwa. Medyo pa ako, partner, medyo nalalawi ako dahil first time tayo ning magbalik sa Satong Aramon digdi sa bagutang studio and ang sa tuyang bisita ngunyan, iyo po ang sabuyang bagong city sa tuyang bagong city director kan Naga City Police Office, Police Colonel Erwin Rebellion. Kinalulugod kong mabisto ka mo, sir. Medyo kuya lang ako, medyo naiba lang ko, partner, kung sa'yo na kumapoon. Siya po ang bagong city director kan Naga City Police Office. Nabagita ka so bago. And makakaiba natin siya ngunyan. Kadakol kita mga isyong gustong tukaron. Ninhuli ta ka-assume pa lang po niya sa pwesto, kanakaagi pong aldaw durante sa ginibong aktibidad, partner, sa Naga City Police Office. Okay. And para po sa kaaraman kan sa tuyang mga para tabay, para dalan, para dangog. Baka naghahapot ang iba, tagasain an sa tuyang bagong city director. Siguro ang iba sa tuyang mga para antabay, mga para dangog, ang mga nagdadalan, daing gayo bistoan sa tuyang bagong city director, partner. Kaya iyan ang sa tuyang pag-uurlayan ngunyan, aramon tamunan sa iyang background, asin iba pang mga inagihan niya sa kasi mga plano digdi sa Naga City Police Office, particularmente sa siyudad ni Naga, kung ano ang sa iyang magiging, sabi nga ni kaya ng magiging sistema kasi iyang liderato, partner. Okay. Sa madaling sabi, duman muna kita sa personal background, professional background, kasi ito yung magiging bisita. Yan, bibiston ta una si sa ito yung bagong city director. Pero may nakakaaram na siguro na siya sa pong Bicolano, pero aramon ta kung taga-sain sa digdi sa Bicol. Okay, Colonel Rebellion. Marinaga. Yan po sa imong linya para sa imong... Diyos Marinaga, sa inyong dua po. Ako po, sarong taga-Naga. Igdi po ako nagdakula. Diyan lang po sa May Mariano Village. Igdi po ako nag-eskwela. Since ang mother ko is teacher diyan sa Macmariano. So, diyan ako nag-elementary. And then, high schoolano po ako, batch 90. And then, nagklase po kita ng criminology dyan sa Naga College. Then, after that, na-recruit po ako ng High Patrol. Originally, from the High Patrol group. Minsan po, naging local din ako during the time of General Garjola as the Regional Director of PRO 5. So, parang pangadawang balik ko as local PNP. But right now, ako saro na sa City Director ng Kang Naga. Sir, gusto mo sabihin, ikapalan, talagang proof yung taga-Naga, gabos magpun sa pangaki sa imo hanggang magklase ka, tapos maging miyembro ka ng PNP, digdi pa lang sa hali ka pa lang sa Naga. Yeah. So, dahil palang bago sa imo ang Naga. Dahil talaga bago, tayo ng lugar nindo natutugdokan, ini. Talagang palayan ikang panahon. Nag-aagi pa kami. Kaumahan. So talagang aram ko ang lugar, ang 27
sulok ang sa tuyang lugar. So, very timely. Ako ang city director. Aram ko kung saan pwedeng ang entry or exit point kang sa tuyang lugar. Sa anong barangay po dito sa Nagakanamunda? Dito mismo sa Balatas? Diyan mismo sa Balata, sa may Mariano Village. Mismo, partner, oo. Dito. Kaya, dahil bago sa kuya ining lugar na ini. Bago lang sa imo ngunyan, takadakol ng building. Kadakol ng mga Saka, edifisyo. grabe na ang inasinso talaga Kanaga. Tarakulaw na ang building, gaya ng building nindo. Dati mayo ni. Tapos ngunyan, all the while, nag-sprout. Saka magayon po ang building. Okay. Sir, hindi ka nagklase college sa Naga College Foundation. Pagkatapos ka itong magklase ka, saan ka na-destino na? Actually, recruit ako kang High Patrol way back 1996. So I am now nearly 28 years in the service this January 16. So halina po ako din sa serbisyo. And I am turning 51 this month. So, 51 na rin ako. So, 6 years from now, I will be retiring. Pero parang kailan lang po. Parang kailan lang. Parang feeling ko, recruit pa lang ako. So, after that, majority of my service is in the High Patrol. So, I was once the regional chief of, the deputy regional chief of Regional High Patrol Unit NCR. Na-assign din po kita sa Region 8 as the Regional Highway Patrol Chief, Regional Chief. Na-assign din po kita sa Mindanao sa Caraga Region. Na-assign din po kita sa ARMM. Ito po yung time na nagkaroon po ng Mamasapano. Yaman po kita duman sa Cotabato City. And na-assign din po kita sa Mimaropa Region. So parang Region 7, my last assignment, Region 7, before Region 5 as the Regional Chief. So, this last month lang po ako na-relieve sa Regional High Patrol Unit 5. Then, nag-assume kita as City Director this December. Okay. Sir, bilang sa personahe kang Highway Patrol Group, pwede po kaming maghagad sa imo makadawog sa imo istorya, mapadapit po sa mga operasyon na ginigibukan sa imo pong pag-iriba, kabalikan na po. Na ito pong araw po baga kang sa droga o carnapping, may mga araw po kayo na sitwasyon siyempre. Actually, sa laba kan sa kuyang serbisyo sa Highway Patrol, gulpin na po kitang eksperyensya, but majority of these are the recovery of these carnap vehicles. Usually, ang carnap vehicles po, mga carnap vehicles, kinakarnap yan sa Manila. So, dinadala po yan sa Visayas and Mindanao. Okay. So, yan po yung mga inaabangan like in the case of High Patrol sa Region 5. Nagiging kasi nga main transport route, yung Maharlika. So, nandyan po kami. Equip po kita dyan ng mga database para i-verify yung mga sasakyan na papatawid sa Visayas and Mindanao. When I was in Mindanao, volume po ang nare-recover ta. Volume po. So, opo. Tapos, gulpi din po kitang nakasuhan. May mga na-dismantle din kitang mga carnappers, grupo. May papakulong ta po yan. Gulpi, di ko na po mabilang kasi sa haba mo ng serbisyo ko sa Highway Patrol, yan na po talaga ang mandato namin. Yung Republic Act 10881, 10883. Or the Anti-Carnapping Act of 2016. Sir, base sa imong pigheras, garo naubos garo most of the time sa imong assignment is sa Highway Patrol. And sa paggiling ko, garo kabisado mo na ang mga sasakyan, tinampo, kung paano ang mga diskarte ninda, di ba sir? Actually, sa mga initiatives na gigibuhon ko sa Naga City PNP, mag-conduct ng anti-carnapping lecture. Okay. This is to teach them how to identify this questionable vehicle. Okay. So, iyan po yung mga initiative na gigibuhon ta kasi sooner magkakaigwa po kita ng one-time, big-time operation sa Naga. Hindi lang po ito, sinabi ko na in my previous interview, hindi po ito magiging lingas kugon. This is in coordination with the LTO,
Nandiyan po yung LTO because sila po yung nag-dedeputize ng mga pulis para mandakop. Okay. Maigo din po kitang CMFC para gwardiyahan kita habang kita nagkakandak ng operation. Mayroon din po yung High Patrol. Magko-coordinate din po tayo sa High Patrol. Kasi sila yung medyo may alam when it comes to these carnap vehicles. I myself, mayroon po tayong database. Ito po ibabahagi sa mga Naga City PNP. Hindi po tayo magkakandak ng operation na hindi nila alam kung anong gagawin. So, parang it's all about anti-carnapping operation. May anti-carnapping operation tayo sa Naga. Okay. Sir, nahihiling ko, partner, dagdagan ko lang. Nahihiling ko, talagang kapighali sa Highway Patrol sa HPG kang higher ups, kang PNP. And siguro nahiling ninda si trabaho mo. Kaya talagang pinadire-diretso ka and siguro sinasabi nila, bagay ka diyan talaga, dapat diyan ka talaga nababagay. Now, ngunya na nag-iba si assignment mo. Paano mo siya paano mo siya i-transfer ngunyan? Dahil ikaw naging expert ka talaga naman pag-abot sa bagay na yan. Yes. Paano mo siya madadara as being the city director ngunyan? Actually, naka-in place naman ang anti-criminality campaign kang Naga. Okay. So, titingnan lang natin kung ano ba ang most prevalent crime na nangyayari. Okay. So, yun ang i-address ta. So, magiging, may data tayo, may mga datos kita para doon tayo improve. Kung hindi sa wrong avenue na yun ang nagluluya, doon tayo improve. So far, yung Naga City PNP, mataas po ang upper. Okay. Mataas po ang upper. So, they are doing well. So, ang sa akin lang naman is management to sustain. Correct. Kung mayroon pang pwedeng initiative na pwedeng i-improve pa yung anti-criminality, so much the better. Then, yung management ng tao. Because of this 902, dapat namomobilize mo. Kasi sabi ko nga sa mga guidance ko sa mga tao, it's unfair for somebody na siya nagtatrabaho tapos ikaw, hindi. So, gusto ko lahat nagtatrabaho. So kumbaga, sir, sidiskarte mo duman sa pagiging HPG. Yes, sir. Actually, hindi naman po sa pagyayabang. Pag nahawakan natin na isang region, ay CT8 na nagna-number 1 yan. Number 1, number 2. Kaya medyo po tumagal tayo kasi it's all about parang yung service reputation mo. Na pag linagay ka sa isang position, may improve mo, you will make it on top. So, yun po yung naging basis na ilagay natin si Colonel Rebellion kasi nakaya na nga yung isang lugar na sige, ilagay pa natin. So, napuprove po natin yan. Dito sa Naga, sa tabang siguro ni Mayor, kan local na gobyerno kang Naga. Sa inyo po, mga taga-media, mas lalo na po kasi may mga concern kami na pwede rin nindong ipaabot. Okay. Ano partner, di pa ko nahihiranan digdi sa operasyon kang Highway Patrol May mga pelikula may mga pelikula kitang nahihiling na kung paano mag-operate ini mga sindikato, mga carnappers. Ano po kayo ang na-witness mo during your time duman sa CHPG? May mga occasion, lingaw na po ako, pero may mga occasion na araw po naghahabulan, may mga follow-up, recover ka dito, tapos tukunin mo yung tao, hahabulin mo sa isang region, coordinate ka, huli. May dakulang shop na kung saan doon marami po. Niretoke yung itong mga yung pong mga kinakanibalize. Sarap po sa mga mandato yan, yung crackdown ng mga, kaya po may mga visitation ng High Patrol. Yan. Kaya majority, and most of the time, mahihiling mo ang High Patrol, nagbibisita sa mga second hand. These are the things that binibisita ninda na itong mga hot items. Marami kasing mga senaryo na hindi na pinapatakbo, kinakanibalize nila. Piece by piece, ibebenta nila. Piece by piece. So, pero pag-araw na po kayo ng lunadan, ang sasakyan, mayo ng paagi para ma-recover pa. Very slim na po, lalo na sa motor. Pag iyan po inakyat na sa bukid, hindi mo na yun mahabol kasi siyempre, delikado ang lugar. So, araw na po kayo na nagiging. Arm.
May mga gamit din silang ano. Ay, opo. Marami naman kung naglalaban man sa grupo. Marami ng occasion po na ang High Patrol pirming na lalagasan. Yung termi kasi all the while kami yan nagsisita. Kasi kami mag-check eh. Unang-una, let's say, High Patrol, nag-checkpoint. Walang plaka, dumating. So, hindi mo ba alam mga ano na pala. Maraming cases, marami na pong nagbuwis ng buhay sa High Patrol. Because kami po yung unit na may interaction hindi sa mga questionable. Sino po ang may mga dala ng questionable na sasakyan? So, mga kriminal. So, most likely, mapapa-encounter ka. Maraming occasion po. Sa Mindanao, may mga tao tayo nagkagaradan. Kaya, sabi ko, mag-ingat. Tamang ang approach. Hindi ka pwedeng mag-approach sa unahan. Dapat sa likodan. Yung cautious ka talaga. Kasi hindi mo alam ang buhay. Hindi mo alam ang mga occupants. Okay. May mga cases po na carnappers, then kumisa may transaction pa sa illegal drugs. Usually po ang pinaka means talaga nila sa yung pagdadala ng droga sasakyan. Sasakyan talaga. So may mga nahuli tayo diyan like may cases na dumaan dito hindi na-check pero eventually na-check po ng Region 8 na hali man kita dumaan. Ilang kilong shabu. So nakasuhan din itong mga nadakupan. So dakula ang maitatabang kay ni sir when it comes to may mga drug operations kita na pwede tang gibuhon. Yes. Opo, actually ngunyan kasi ka-assume ko pa lang po ka-assume po pa lang. So maski nga yung mag-courtesy hindi ko pa matapos kasi puro busy pa. So next week, ito na po yung mag-coordinate ako sa LTO, sa High Patrol. Magkakandak na akong lecture kasi magsasample na po ako ng operation. Sa bagay magayon yan sir dahil ang ano talaga dahil ini ang sinasabing transshipment kang illegal drugs ang Naga. So mahalaga na napakahalaga sir kang sa imong hinalian na trabaho. So, magiging concerted effort yan kang other agency. Kaulitan na rin po yung mga other law enforcement agency. Since ako taga-Naga, bistado ko sinda. So, madali po ang communication. May magbilistadohan po. Mga bistado ko sinda. So, dahil po mahihirapan. Sir, sa mga officials digdi sa Naga, beristado mo pa si ibang mga barangay, nalibot mo na ba? Although, syempre, ito mo naman pero nabisita mo na ba si ibang mga barangay digdi sa Naga? Actually, sir, talaga mayo pa ako nabibisita. Mayo talaga. So, I hope by next week, mag-start akong mag-coordinate na. Kasi mag-i-start na kami. Ang iinutong ko siguro talaga yung mag-conduct ng lecture. Okay. Para ma-equip iting mga pulista. Mga pulista na pag nagsita, tama ang ticket. Paano natin ma-identify ang isang carnap motorcycle? Yun yung mga lectures na gusto kong i-impart sa mga tao. Okay. Sir, bago ko ipasa digdi sa partner ko, ano ang magiging style kang leadership ni Colonel Rebellion sa Naga City Police Office, particularmente sa mga tao mo and sa Syudad de Naga? Ako sir, leadership by example. Hindi ko ipapagibo sa tao ko pag ko aram. Okay. Yun lang po. And I will steer them. Imomobilize ko po ang mga tao kasi yun po ang demand kang itaas. Dara-dara ko po ang marching order kan sa tuyang RD, si Police Brigadier General Andre Dizon na yung police visibility. Opo. Saro po yan sa tinutuunan niya ng pansin. Police visibility. Sir, pwede mong simbagon yung kahaputan ko o pwede man daim. Dahil nalimi po na seryoso ka talaga duman sa kampanya kontra carnapping, ikaw pong presence ng carnapping syndicate sa Naga? Right now, since ako hali sa High Patrol, Regional High Patrol 5, I can simply say that Bicol region is free from professional carnapper. Okay. May mga isolated case tayo ng motor napping incident but hindi siya pattern. And that cannot be attributed as a carnapping group. So yan po yung laging binibrief ko sa krame. So minimal po ang carnapping incident, motor napping incident.
Kasi may statistics po kami. Sa bagay, yan sir, mga sa karnaping, bibihira kami makadangog ng news digdi sa Bicol region, particularly digdi sa Naga. Yes. Bihirang-bihira. Actually, may mga cases kitang hindi nga karnaping kasi minsan lasing. Tapos naiwan pala yung motor. Tapos naligaw. So, tama-tama na yung interview ni Sir sa kuya dahil minsan may mga cases na i-encounter kami na ang mga motor na winawalat, nayaon si Susi. So, sana naman, kung mawalat kita ng motor, see to it na nakalak, maski pa paano doon sa secured, well lighted. Don't give chance to all these mga criminals na kung ano ang motor nindo na very easily na may susi na. Kung may opportunity, may desire, may opportunity pa, consummated po ang crime. Pero kaya nga ni sir, may mga pagkakataon nga na minsan nawalat mo na ang labi, pagbalik mo, yaon pa. Garo, day uso digdi ang Actually, ang Naga is a peace-loving people. Totoo yan. Saka may disiplina, sir. Kasi doon makikita, kasi halin na po kita sa iba't ibang sulok ang Pilipinas. Actually, ibang-ibang Naga. Mahiling mo may disiplina. Ito na lang po pagsulot kang helmet. Pero hindi naman lahat. May mahiling ako sa mga interior na hindi na nag-helmet. Pero once they hit the highway, they see to it na may helmet. So, that is a sign of a disciplined city. Okay. Nagsusunod sa batas. As simple as that. Ang pinakahuri yatang karnaping di, kansarong aldaw lang, itong bisikleta, bigpos sa Facebook, di nasusuglugod. Nada ko po ito. Oo, nada ko ito. And may kaibanan po ito. May palaman pang... Oo, may palaman ba? Okay. So, sir, nabanggit sa mga interview na nakasambit ka na ika-stricto? Yes. Stricto as in what sa way? Sa trabaho. Ayoko nang palate-late. Okay. They must be on time. Kasi ako sabi ko, mamomonitor ko kayo kasi dyan man lang ako natutulog sa office ko. Maski may bahay tayo dyan na naghihintay. Most of the time sa office po ako. And pinapamonitor po din natin yan sa mga tao natin. Hindi ko man po sila ma-supervise. Inaatang ko na yung pag-supervise ng kanya-kanyang mga city station commander. Kasi silang babalikan ko. And naumpisan ko na po yan. Right now, kung magtanong ka po dyan sa NCPO, kung ano po ang policy ko, alam na alam nila. So, magiging welcoming po ang mga pulista sa Naga. Kasi ang sabi ko, ayaw ko ng parang hindi ba welcoming? Parang abusado, mayabang. Ayaw ko ng pulis na ganyan. So, may acronym po kasi yung ADP, Andre Perez Dizon. A stand for approachable. Yung P stand for presentable. And D, Dizon means dependable. So, yan po yung acronym ng ADP ng aming regional director. Sir, partner, nabanggit mo na kasubago itong manunungod sa police visibility. Yes, sir. Police presence. Kan mga nakaaging, actually haloy na. Ang sa tuya mga city officials, and ang mga taga-Naga mismo, minsan nakukulangan ning police sa field. Igwaman siya, pero medyo nakukulangan sinda sa trabaho, sa police presence kan sa tuyang kapulisan. Ika sir, ika na ang city director kang Naga, ano ang plano mo tungkol sa bagay na ini? Yun nga po, yun po ang marching order ko, to make our presence felt sa tuyang syudad. Kung ma-observe mo, sir, yung mga previous week, parang kulang ang tao natin sa kalsada. Pero, you will notice, this week and for the coming week, lagi po tayong makakakita na ng pulis sa Naga. In daytime and in nighttime. Anong instruction mo sa inda, sir, pag ma-field sinda? Marching order. Marching order, sabi ko, yung ADP lang. ADP. Yung ADP. You have to be approachable, dependable, and presentable. Sir, yung professional development naman ng mga personnel natin, paano natin Ayan po ang hindi natin pinapabayaan. May mga instances na ang mga tao gusto mag-schooling for 6 improvement, pinapayagan ta po yan. Kasi I myself,
gusto ko rin mag-grow, di ba? Kung hindi mo siya papayagan, because of the demand ng trabaho, binabalance na lang po yan. Dahil pwede po gabos mag-schooling. Dapat medyo by priority. Kung sino yung talagang senior, siya po papayagan natin. Hindi po pwede lahat kasi mawawalan tayo ng tao sa kalsada. Thank you. Arachan, babalikan ta, di ba pang mga pwede niya itong matukar, digdi po sa tuyang programang sa itong aramon, di ba pang mga bagay na gusto tang maaraman kay Police Colonel Erwin Rebellion, ang sa iyang mga plano sa Naga City Police Office, manunungod sa Pasi Orden. Atyan sa moyang pagbuelta. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasi ko sa kagamsan, mga palaog, kanaglalang, isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, puswa pa, mangenod sa pagbabato. Nagana, puswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, puswa pa, di pag-uulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw mamuna sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon, ngunyan ika ang istaran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan, kitang mga nagenyo, maurag na Bicolano, marhay ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang uulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw mamutan sa kung pag-iikutan sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan, kitang mga nagenyong matitibay Bicolano, mauturan ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa,
An sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. An sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Bueno, mga tugang, balik kita sa satuyang programa, sa programang Satong Aramon. Nasa huling parte na po kita kan satuyang programa. Partner, mayapot ka kay siguro, Colonel. ano na lang, ultimong kahaputan para sa tuyang bisita na Marian Tindog. Oo. Okay. Kan maaraman mo po na primero nag-a-apply ka, nag-aano ka pa lang karo sa nagaan sa imong destinasyon, ano po. Kan maaraman mo po na ma-take over ka na bilang city director ka Naga City Police Office. Ano po ang naglaog tulo sa imong kaisipan, parte kan sa imong pagpreparar bilang CD kang lokal na polisiya? Iyo po, ang pagtukaw po sa siyudad ni Naga as City Director, nakulaon pong challenge para sa Sakuya. Since may predecessor, Police Colonel Pacalso, naging maray din po sa iyang performance. So, nakulaon pong challenge sa Kuya. So, inihiling ko po yung data may comparison po akong kinukompute yung data kung paano ko siya may improve. Maraming avenue, campaign against illegal drugs, wanted person. Naka-in-place po yan, pero titingnan natin kung ano pong magagawa, kung paano natin may improve pa. Lalo na yun yung problema kang police na ang sabi ng mga taga-Naga, dahil po dahil nahihiling. Rest assured po na si Colonel Rebellion, these days, in the coming days, may hiling po ang mga kapulinta. They can be felt. Daytime and nighttime. Yun na po. Okay. 24/7. 24/7. 24/7, oo. Itong sumahali na itong dati pa din na bira daw mahiling. Dahil sa bagay ka mga nakaaging aldaw, nahiling ta nagdagdag si pulis sa field, ano, di ba? Nagdagdagan, nagdakol pagtukaw ni Colonel Rebellion. Anyway, mabalos tabi, sir, Police Colonel Erwin Rebellion, ang satuyang bagong City Director kan Naga City Police Office. Baka sir may gusto kang ipaabot sa yung mga parantabay, sa mga taga-Naga, sa imong mga kababayan, digdi sa Sudad Naga bilang ikapo, yun ang unya ng City Director kan Naga City Police Office. Inot na inot po sa ko yung pasasalamat kay Mayor sa pag-ako sa ko na maging City Director kang Naga. Dako lang po challenge, pero gigipuon po ang gabos na medyos para ma-improve po, lalo na po yung peace and order sa Naga. Yun na po, Diyos mabalo sa Indo. And Maray Naga po. Balos po, mga tugang, sa tuya pong guest, ngunya na pagkaaga, partner, mayong iba po, Police Colonel Erwin Rebellion, ang sa tuya pong bagong Naga City Police Office City Director. Okay. Ako po si Jason Yola. Sa pangaran po, kan sa mga nakaibanan sa technical side, sa pangaran man po kang lokal na gobyerno Kanaga ni Mayor Son Legacion, Vice Mayor Nene Diasis, sa tuyang mga naging katuwang sangguniang panlungsod Kanaga asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team. Ako man po si Roy San Ramon. Mabalos po kasi na pagkantabay, Maray Naga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan.